Nah, inilah lokasi Pulau Mandalika. Dan sekarang ini telah diketemukan sebuah bangkai kapal tongkang yang sangat besar sekali. Ini saya berada di atas bangkai kapal tongkang yang ada di wisata Gua Manik yang berada di kawasan pantai utara Jepara. Waduh. Dengan naik tangga untuk bisa ke atas tongkang. Gede ya. Heeh. Iya rata. Mana dhuwure kae? Iya ono. Sak ngisore apa? Tengahnya nganu kosong. Ya apa jenenge kaya omah lho, saka-saka. Sing ngisor. Heeh. Sing ngisor
lho Mas, sing dhuwur lho, sing golek mamot truk-truk iku. Gak, iki ya mot batu bara kok ndure. Oh, berarti sing Sekian Hah? lintasan dari pantai utara Jepara yang berada di Gua Manik, Park wisata dekat Benteng Portugis.